¿Pero por qué si estabas a punto de abordar? Sí, pero no pude hacerlo. ¿Por? No lo sé. Quizá por la misma razón por la que tú fuiste a buscarme al aeropuerto. Ay, no sé si hubiera preferido que sí te fueras, la verdad. No te da gusto verme. No es eso. Es que tu presencia me hace ruido. Estás en México. Ruido, no entiendo la palabra. Sí, tu presencia me inquieta. Ahora sí ya me entiendes, ya me A expliqué. mí me pasa lo mismo. Pero prefiero eso a tenerte lejos. ¿De verdad lo prefieres? De verdad. Tenemos que hablar de lo que nos está pasando, ¿ok? Creo que hay demasiada atracción, creo que tenemos que platicar sobre el tema, creo que la situación nos está rebasando. Nos está rebasando, estoy segura. ¿Verdad? Sí. ¿Cenamos? ¿Hoy? Hoy, mañana, pasado. Te llamo y me dices. Sí, tú me confirmas. Solo recuerda que me quedo en México por ti. ¿Por mí o por Roberta? Porque andabas con mi hermana, ¿o no? Sí, pero con Roberta salí un par de veces, no se concretó nada. Roberta como mujer no me interesa, pero tú sí. Roberta es mi hermana, Jerónimo. Matías es mi amigo. Renata, te has convertido en el motor de mi vida. Además, fuiste tú la que me fue a detener al aeropuerto, no Roberta.